Podatek wywłaszczeniowy. Polacy stracą mieszkania przez podatek katastralny. Taka narracja dominuje na YouTubie, więc trzeba chyba być szalonym, żeby mówić o zaletach podatku katastralnego. A jednak odważyłem się i zaczynamy właśnie teraz. Ja nazywam się Darek i prowadzę skup mieszkań. To oznacza, że mogę kupić za gotówkę twoje problematyczne mieszkanie. A na tym kanale dzielę się wiedzą o nieruchomościach, dzielę się tajemnicami inwestorów. Jeżeli mnie posłuchasz, to możesz zaoszczędzić czas, pieniądze, nerwy, wszystko to, jeżeli klikniesz przycisk subika, który pokazuje palcem. Niedawno zasubskrybował mnie Adrian. Adrian, pozdrowienia dla ciebie. Dziękuję ci za subika. To właśnie dzięki tobie mogą powstawać filmy takie jak ten o 5 zaletach podatku katastralnego. A co by było, gdybym wam powiedział, że ceny nieruchomości spadną dzięki wprowadzeniu podatku katastralnego? Ciąg przyczynowo-skutkowy może wyglądać mniej więcej tak. Wprowadzamy podatek katastralny, następuje ożywienie na rynku nieruchomości, więcej z nich trafia na rynek, rynek robi się bardziej płynny, bo nie będzie się opłacało trzymać pustych działek, czy mieszkań, czy nieruchomości nie przynoszących dochodu, a wręcz przeciwnie, przynoszących koszty, stratę. Ceny nieruchomości z pewnością spadną tam, gdzie są napompowane sztucznym hypem i modą na zarabianie na nieruchomościach. Gminy będą miały bardziej stabilne źródło dochodu oparte na nieruchomościach. To pomoże im być bardziej wiarygodnym uczestnikiem rynku kapitałowego. Kredyty na inwestycje będą miały bardzo dobre zabezpieczenie. Dochody z nieruchomości. Trudno o lepsze, prawda? Lepsza urbanistyka, lepsze planowanie przestrzenne, lepsze wykorzystanie budynków, działek i zasobów. Wprowadzenie podatku katastralnego uruchomi pewne mechanizmy rynkowe. Wiem, niby paradoks, ale naprawdę to możliwe. Polskie miasta są kompletnie niefunkcjonalne. Dobre plany zagospodarowania przestrzennego to raczej wyjątek od reguły. Zróżnicowanie stawek podatku sprawi, że działki i budynki będą wykorzystywane w bardziej racjonalny sposób, zwłaszcza w centrach miast. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie obecnie centrum waszego miasta. Widzicie te hektary ogródków działkowych albo terenów kolejowych i mówię to z ogromnym bólem serca, jako wielki miłośnik kolei, tak zwany Mikol. Kolejarze po prostu marnują ogromne ilości bezcennych gruntów w centrach miast. Dlaczego na przykład ci kolejarze albo ci działkowicze mogą sobie pozwolić na takie marnotrawstwo, żeby takie działki w centrach miast po prostu stały odłogiem i rosły na nich chwasty albo marchewki? No bo nic to ich nie kosztuje. Dostali za darmo, nic nie płacą, no to mogą sobie marnować. Podatek katastralny może być bardziej sprawiedliwy? Tak, wiem, że to śliska sprawa, bardzo śliska, zwłaszcza w Polsce. U nas poziom dochodów i poziom zamożności ma się naprawdę nijak do wartości mieszkania, w którym się mieszka. Powszechne są sytuacje, że Polacy mieszkają w naprawdę dużo wartych mieszkaniach, oczywiście tak wartych na papierze, a ich dochody jak gdyby nie korespondują z tym, ale to jest problem niskich zarobków w Polsce. Ten problem na pewno jest pierwszy w kolejce do uporania się przed prowadzeniem podatku katastralnego. Tym niemniej no, są takie sytuacje, że w Polsce płaci się taki sam podatek od super fajnej willi w modnej dzielnicy podmiejskiej i od kompletnie zapuszczonej rudery gdzieś na obrzeżach, jeżeli mają taki sam metraż. Czy to ma sens? Na kwestię sprawiedliwości podatku można spojrzeć jeszcze z innej strony. Pamiętacie mieszkania rozdawane za złotówkę, czy za darmo, czy za czopkę gruszek, jak mawia mój wujek? No ja niestety nie pamiętam, bo nie dostałem żadnego. Jeżeli ty też nie dostałeś, nie dostałaś, to polajkuj ten film właśnie teraz. To uwłaszczanie się za złotówkę, za pół darmo, no to była kompletna patologia i wprowadzenie podatku katastralnego może to trochę naprostować. Znowu to właśnie wprowadzenie podatku katastralnego może wprowadzić trochę zasad wolnorynkowych na ten rynek nieruchomości popsuty przez te uwłaszczenia za złotówkę. No bo właśnie teraz osoby, które dostały to za darmo, w końcu po raz pierwszy musiałyby ponosić jakieś koszty związane z tym majątkiem, na którym się uwłaszczyły, które dostały za nic. Kontynuuj temat podatku katastralnego. Kliknij i oglądaj dalej, a opowiem ci o wszystkich różnicach pomiędzy katastrem a obecnym podatkiem od nieruchomości.